بسم الله الرحمن الرحيم. Bi navê Xwedayê pir dilovanê dilovankar. عبس وتولى. Guherîn û têkçûn li ser dêmê pêxemberî aşkera bû û wî pişta xwe da Ebdullahê kurê Umm Mektûmî yê kor e. أن جاءه الأعمى. Demê ew hatî daxwaza nîşadanê jê kirî û hingî pêxember silav lê bin bi mezinê Qureyşiya ve yê mijîl bû berê wan dida Îslamê. وما يدريك لعله يزكى. Û tu çi dizanî kanê halê wî çi ye? Belkî bi pisyara wî nefsa wî paqij û bijîn bibit. أو يذكر فتنفعه الذكرى. Yan ew pitir mifayî bi xwe werbigirit û xweşxerabiyê bidete paş. أما من استغنى. Û heçî xweş hîdayeta te bêminet biket. فأنت له تصدى. Tu edmîniye bi wî ve û guhê xwe dideye axiftina wî. وما عليك ألا يزكى. Û ma çi li ser te heye eger ew xweş kufra xwe paqij neket. وأما من جاءك يسعى. Û heçî li ser dîtina te yê micid bit. وهو يخشى. Û ew ji Xwedê ditirsit ku wî texsîrî di xwestina hîdayetê de kiribit. فأنت عنه تلهى. Tu xwe jê mijîl dikeyî. كلا إنها تذكرة. Meseleya wisa nîne wekî te kirî ey pêxember. Hindî ev sûrete ye bîrînaneke bo te û bo her kesekê bivêt mifay jê werbigirit. فمن شاء ذكره. Vê ceheçiyê bivêt dê Xwedê li bîra xwe înet û dîçona wehya wî ket. في صحف مكرمة. Ev wehye ku Qur'an e di hindek kîtabet bi qedr û paqij de ye. مرفوعة مطهرة. Qedrê wê yê bilind e û ew ji pîsiyê û destêvedanê ya paqij û bijîn e. بأيدي سفرة. Et destêt hindek firîşteyê nivîser de ye. Ew et navbera Xwedê û beniyê wî de tên û diçin. كرام بررة. Bi qedr û biha ne û xwedan exlaq û kiryarêt baş û paqij in. قتل الإنسان ما أكفره. Le'net li vî mirovê kafir hatine kirin û ew hate ezabdan. Kufra wî bi Xwedayê wî çend ya dijwar e. من أي شيء خلقه. Erê ma wî nedîtiye kanê Xwedê cara êkî ew ji çi afirandiye? من نطفة خلقه فقدره. Xwedê ew ji hindek ava kêm afirand û ed gelek hala ra borand. ثم السبيل يسره. Paşî rêka baş û xerab bo wî aşkera kir. ثم أماته فأقبره. Paşî wî ew mirand û cihekê lê bête veşartin bo dana. ثم إذا شاء أنشره. Paşî eger wî hez kir ew dê wî zêndî keteve û piştî mirinê dê wî bo hisêb û cizadanê raketeve. كلا لما يقض ما أمره. Wenîne wekî kafir diket û dibêjit wî ew pêk neînaye ya Xwedê ferman pê li wî kirî ku baweriyê bînit û guhdariya wî biket. فلينظر الإنسان إلى طعامه. Vêca bila mirov hizra xwe biket kanê Xwedê çawa ew xwarin daye ya ew xwe pê radigirit. أنا صببنا الماء صبا. Hindî emîn me av bi ser erdî de barandiye. ثم شققنا الأرض شقا. Paşî me ew şeq kir û gelek rengêt şînkatî jê derêxistin. فأنبتنا فيها حبا. Vêca me dan û dikak lê şîn kir. وعنبا وقضبا. Û tirî û alifê heywaneta. وزيتونا ونخلا. Û zeytûn û darqesp. وحدائق غلبا. Û baxêt dar û barê mezin lê heyî. وفاكهة وأبا. Û fêqî û çerwan. متاعا لكم ولأنعامكم. Hîn û heywanetê hewe xweşiyê pê diben. فإذا جاءت الصاخة. Vêca eger qêriya roja qiyametê ya ku guh ji ber ker dibin hat. يوم يفر المرء من أخيه. Roja mirov ji tirsa de ji birayê xwe direvet. وأمه وأبيه. Û ji dayik û bavê xwe. وصاحبته وبنيه. Û ji jin û zarokêt xwe. لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. Wê rojê her êkî ji wan karekî heyî wî mijî li diket. وجوه يومئذ مسفرة. Wê rojê riyêt xudanêt xweşiyê digeşin. ضاحكة مستبشرة. Û ew bi keyf û şahî ne. ووجوه يومئذ عليها غبرة. Û riyêt xelkê cehnemê ed reş û tarî ne. ترهقها قترة. Rezîlî pê de diêt. أولئك هم الكفرة الفجرة. Ew ê bi vî rengî ew in yêt kufir kirî û bi ser de çûna xwe bisteyî li ser wan tişta kirî yêt Xwedê heram kirîn.